Lig lawm. Lig lawm, nyob kiag nruab rooj. Ib txoj kev twg ne twb tuaj mus tau lig lawm mus ntawm no tod los. No na cov phooj ywg na, xoo mas na no na. Wb tuaj txog ntawm no ces pom roob pom hav, yog lub nroog Xoo Mas mas loj tshaj plaws na. Ntawd yog kev Xoo Mas ntag los? Xoo Mas no mas, koj pom nyob puag tim. Thaiv thiab ho no yog? Lub roob ko thaiv thiab yog? Thaiv ne ces. Thaiv me ntsis cov lub nroog ko. Yog kom txoj thaiv mas nyob saum lub no ntsia. Lub loj loj tim ko. Nyob lub loj loj tim no ntsia tuaj mus mas tej pom tag. Thaiv pom tsis tshua txhua. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg na. Ces no no, wb tuaj mus ces thaum tag wb tuaj mus ces wb tuaj mus txoj kev puag tim no na. Txoj puag tim ntawd na. Wb tuaj mus txoj no, wb tuaj puag nram no tuaj na. Tuaj puag nram no tuaj wb taug txoj kev no na. Kev zoo kawg txoj tim ko na. Cuag nkaus doog xais xwb na. No, wb tuaj txoj kev no na phooj ywg na. No, thaum wb tuaj pem peb ces wb tuaj txoj no. Ces tab sis tam sim no los ces wb los rov mus tom Looj Nab los ces ib pliag ces wb yuav los tshwm tim no na cov phooj ywg na, wb los tshwm ntug kev ntawm no na. Txoj kev no ces txoj kev mus tom Looj Nab yuav mus tom Maiv Xis lawm. Tam sim no ces wb los ces wb yuav los sab tom Maiv Xis lawm, los saib Maiv Xis ib pliag na. Saib Maiv Xis puas nyob tsev. Wb los saib Maiv Xis puas nyob tsev, nyob ces wb los saib Maiv Xis ib pliag, yuav los saib seb Maiv Xis lub neej nws ho hloov pauv li cas lawm, nws zoo dua tuaj thaum ub los yog tes yog li cas na. Nej mam li pab tos saib os. Wb los saib seb Maiv Xis noj nyob li cas. Tej roob no yuav xyoo no tsis paub has lus txaj. Tab lam mus nram Maiv Xis mus saib Maiv Xis. Yeej qhia deb li lawm. Yeej thov dej haus. Zoo cov phooj ywg, txog chaw lawm ces ntawm no na, nej pom ntawm no ces yog Maiv Xis lub tsev. Cov niam cov txiv sawv daws pab pab nyiaj cog Maiv Xis lub tsev na. Lub tsev zoo li no na. Mam los, peb mus saib Maiv Xis na. Mus na, peb saib Maiv Xis lub tsev na, hnub no na, zoo kawg. Nyob zoo Maiv Xis. No na Maiv Xis na. Ua mis nyob no tib si. Nyob tsev los? Nkag los. Mam nkag los, yuav mus saib koj lub tsev pliag. No na Maiv Xis lub tsev. No na. Saib twb los, saib twb tau los no. Twb los pem los ntag, mus tsheb ces los nram no seb. Ua no dab cov txiv na. No txiv, txiv nram no, txiv Duaj. Txiv Duaj. Txiv Duaj. Kuam Daus. Tab sis mas nws lub npe hu Twj Npua no los hu Laub Lais. Peb hu txiv Duaj no. Muaj txiv Duaj Tawg Npua thiab, muaj txiv Duaj Twj Npua thiab, txiv Duaj Laub Lais thiab, muaj txiv Duaj dab tsi no, cov txiv Duaj loj loj, txiv Duaj Kub Nyuj no. Peb tsis paub, peb tsuas paub hu ib yam txiv Duaj kiag ne. Loj loj no. Es koj muaj ib lub phiab nqa, nqa ob peb lub. Nqa ob peb lub los puas yog Twj Npua? Txiv Duaj Laub Lais mas muaj kev ub tshob ko. Txiv Duaj Laub Lais mas yog cov liab liab li Laub Lais os, ho txiv Duaj Twj Npua mas nws dawb dawb, tab nws tsis tshua qaub li txiv Duaj Laub Lais na. Twb tsis paub, peb hu txiv Duaj kiag. Nws tseem ua kas ntsiab mas nws muaj ib tug ko tw nkhaus no zoo nkaus tus Twj Npua. Nim paub, peb tsuas hu txiv Duaj no. tsuag noj thaum nws siav siav. Loj zog mas tus ko tw poob mas. Li mas hu txiv duaj qav taub no yom, nws me mas nws loj tuaj mas nws ua qav lawm mas nws ua tsw nkaus lawm. Hnub no lawv tuaj thaij nkauj rau Messi lawv coob kawg li nyob no. Tij Yaj Pov tuaj ces muaj tij Yaj Pov yuam mus nrog peb nqa lua. Los. Sab kawg. Sab kawg. Ces kuv qhov video muab xuav thiab. No ua li cas neb tuaj yom? Yuav cas, lawv yuav cas. Tso koj ib pliag. Ib tug coj tug me nyuam ne. Peb tseem muaj hauj lwm me os, nws peb tseem haus dej, phooj ywg coob peb tseem haus dej tau me ntsis na. Ua li os. Tsis peb puas na. Ua li os. Ces tau me ntsis kuv khoom kuv mam li hu rov qab koj na. Poj niam no hais ntawd thiab kuv, cas nws muaj tsis hais kuv, nyias luag ncaj tsoom tias. Nws luag ncaj ntsoov kuv nyob tos koj, koj cia li hu kuv tiag tiag. Messi, koj mus ev koj tus me nyuam no. Kuv hnub no kuv tshaj ib qho tias pab Hmoob no ces kuv muab lub me pab koj thiab. Nej muab điện thoại quay los tsis muab máy quay, đăng YouTube thiab. No no. Lub tshob me me ces tau me me lawm no na. Cov no yog tsis tshua lwj tab sis wb los, tsis lwj ne, tab sis tsis lwj tab sis wb los ntsoog ntsoog nws paim na. Tsis paub. Peb tsuas hu txiv duaj no. Cov no tsis lwj li os, tab sis mas wb los ntsoog ntsoog, nws ntsoog tas. Tsis lwj. Lwj lawm, los ntsoog xwb. Ntsoog xwb. Nws tsis lwj kas ne. Nws ntsoog mas nws yuav tsum muag muag pab, nws yog dub ib tog ntawd. Tsis muag muag mas nws siav xwb. Cov no, cov no, yog ntawd ho zoo cas. Cov no pub xwb, cov no tsis muag yom. No puas kab? Tsis tau yuav dej ob tug yom? Tsis yuav, haus tsis tau li os. Neb puas dej txias, haus dej txias, dej. Peb los txog peb cov hwj dej cov paj nuav ces muab tus los haus tag li xwb. Dej txias, dej txias kuv tau mog. Tab dej qab zib tsis haus. Haus tsis tau li os. Kuv noj ces kuv tsis noj. Nej xwb ces kuv phooj ywg na, nej pom ntawm no ces yog peb tus muam Maiv Xis lub tsev na, zoo kawg li. Nyob li no ces ntev. Li cas? Xaij diam. Kuv tau thiab, tom qab no peb muaj nyiaj YouTube ntau, tau nyiaj peb mam li ua tsev loj loj zoo nyob rau. Ua YouTube xwb mog. Tam sim no Maiv Xis lub neej ces hloov pauv lawm ntau na. Kuv tau ib lub tsev zoo nyob kawg li. Kawg kom xwb. Kawg no mas. Kuv xav mas koj ua tsis tau kawg koj lub dag zog. Kuv tswv yim mas tshuav ntau tab sis mas kuv tsis muaj nyiaj đầu tư kuv peev xwm lawm. Kom peb muaj peb tsis khaws khib nyiab. Yog, khaws khib nyiab xwb tab sis mas kuv lub tswv yim xwb mas kuv yeej tseem muaj tswv yim ua ntau yam tab sis mas ua cas ua kom tau tag lub hli no. Tswv yim mas, tswv yim mas li cas kuv leej twg kuv muaj tab sis mas kuv ua tau. Tsis muaj nyiaj. Txawm li mas ces mas mam ua, koj ib teg ua kiag tau yuav tau. Txawm yog tsis muaj nyiaj thiaj ua tsis tau mos. Zoo nyob lawm, nyob tau lawm. los li peb tsis haj tsis muaj tsev nyob. Tab nej tseem yuav npaj nej lub poj niam me nyuam mas mam npaj mus ua li tas. Tsa tuaj, tsam nej tshaib plab os. Tsa tuaj tom no kuv muab tsi koj noj. Ces mas muab tus no rau nws yom. Nej pom yom, xoo mas. Tau ib pliag tsis tau pem. Tus tij laug no muab txiv neb noj na. Neb nyob twg? Nyob twg? Nyob twg los? Ntxhais, koj lub npe hu li cas? Li no. Me tub koj ne? Hu Yeeb no los? Me nkauj Hli thiab me tub Yeeb na. Hnub no ces wb de tau peb cov txiv ntau los ces los muab ob peb lub rau cov me nyuam no na. Lawv lub zos. Txog pem toj siab mas tsis muaj dab tsi yom, tab sis pom cov me nyuam ces yus hlub hlub lawv thiab muab lub txiv qaum lawv, txawm tias yus tsis muaj los muab lub txiv qaum rau lawv kom yus los yus kuj zoo siab lawv kuj zoo siab na yom. Ib ncig ces lawv puab xi mas rau hauv taws xwb na yom, hauv taws kuj puab, hauv saum no puab tsis no ces txhob ntoo xwb na. No nws kuj nyias nyias kawg, tsev nyias nyias kawg. Tiam sis mas txiv lub neej nim no ces zoo tshaj thaum na, zoo tshaj thaum peb nyuam qhuav tuaj pom me txiv nyob puag sab tid, me txiv nyob sab tid, tsis tau muaj twg nyob, tuaj nyob tim tas lub tsev taws xwb na yom, ces zoo tshaj plaws na. Hnub no tuaj txog no pom me txiv lub tsev zoo zoo li no ces lawv kuj zoo siab thiab, kuj nrog me txiv zoo siab thiab. Pas thiaj cia siab tias txij no lawm tod na yom, ces nws yuav rau siab ua nws YouTube thiab nws rau siab ua txhua yam kom nws yuav vam meej mus lawm yav tom ntej kom tsis txhob muaj kev nyuaj siab dab tsi ntxiv li no na. Zoo sawv daws yom na.